autoridade inspesaun sira. Atu servisu hamutuk hodi halo sosializasaun ba lei kontrolu tabaku nian, liuliu sosializa kona-ba papél vendedór sira-nian ba vendedór sira hotu. No di'ak liu tan atu fó ultimatum períodu fulan rua ida nune'e, hodi halo sosializasaun, no durante sosializasaun bele fó oportunidade ba vendedór sira ne'ebé hola tiha ona tabaku ilegál bele komersializa hotu iha durante períodu fulan rua ne'e, no governu bele presiza halo implementasaun ka halo inspesaun kontínua hodi taka atu tabaku ilísitu labele komersializa iha ita-nia nasaun. Segundu rekomendasaun, ami hanoin ne'e importante tebetebes, liuliu ba autoridade sira iha fronteira. Sira ne'ebé servisu iha fronteira atu reforsa, atu halo inspesaun ida sériu ba prevene, hodi prevene tranzasaun ilegál iha fronteira. Ami rekomenda atu reforsa tan servisu intelijénsia iha fronteira hodi taka dalan ba tranzasaun ilegál tabaku ilísitu husi Indonézia mai Timor. Terseiru, ami-nia rekomendasaun, husu atu halo investigasaun. Primeiru, investigasaun halo ba autoridade sira ne'ebé servisu iha fronteira. Tanba tuir evidénsia balu ne'ebé ami rekolla, ne'e fó deskonfia ba ami katak iha autoridade balu iha fronteira ne'ebé simu servisu hamutuk ho sira ne'ebé halo tranzasaun ilegál. Tanba ne'e ami husu atu halo investigasaun para bele taka dalan ba prátika korruptu sira hanesan ne'e. Segundu, investigasaun ne'e mós halo ba vendedór sira balu ne'ebé fa'an tabaku. La'ós vendedór hotu, maibé balun mós la'ós sosa husi sira ne'ebé hatama ilegál, maibé sira mós autór. Sira rasik mak servisu hamutuk ho Indonézia hodi hatama tabaku ilegál mai. Favór halo investigasaun no implementa sansaun ida sériu ba asuntu ne'e. Terseiru, ami hakarak informa katak vendedór sira-nia papél ne'e importante tebetebes. Sira-nia papél la'ós de'it atu fa'an tabaku, la bandu atu fa'an tabaku ilísitu, maibé papél barak loos iha lei ne'e. No wainhira vendedór sira la foti nia papél, prevalénsia uza tabaku bele sa'e fali. Ezemplu ida, vendedór fa'an tabaku ba patrosíniu, labele fa'an tabaku kada lolon. Ne'e papél vendedór sira-nian, no responsabilidade vendedór sira-nian. Entaun, sosializasaun lei ne'e mós importante tebetebes atu informa ba sira kona-ba asuntu ne'e, no hatete atu informa ba vendedór sira katak enkuantu sira la implementa mós lei ne'e, prevalénsia uza tabaku no kondisaun Iha ne'e ami mós hakarak ko'alia uitoan kona-ba alterasaun lei orsamentu jerál. Ami akompaña ona iha draft ne'ebé iha katak governu fó proposta atu altera mós artigu 3 kona-ba aplikasaun konsumu seletivu sira. Ami hatene iha liña hira ne'ebé mamuk no sei diskute iha Parlamentu Nasionál, ne'e inklui sei diskute mós kona-ba taxa tabaku nian. Ha'u hakarak hatete ba membru Parlamentu Nasionál sira, governu, uza tabaku agora tun husi 70% mai 39%, ne'e tanba fatór kontribuintes importante ida mak taxa tabaku ne'e sa'e, folin tabaku sa'e. Enkuantu taxa tabaku hatún, ha'u fiar tebetebes, foin-sa'e barak liután sei uza droga ida-ne'e, sei uza produtu ida-ne'e, no sei fó todan ida boot tebetebes iha tinan 10, 20 mai, kona-ba moras la da'et. La'ós de'it foin-sa'e sira, maibé mós ema hotu, komunidade hotu timoroan. No ami lakohi ida-ne'e akontese. Tanba ne'e ha'u husu ba Parlamentu Nasionál ho governu, ita-boot sira iha responsabilidade atu garante katak foin-sa'e hotu-hotu iha kondisaun saudavel, komunidade hotu-hotu moris iha ambiente sira ne'ebé dook husi risku ba moras no mate sira. Entaun, iha diskusaun polítika sira hotu, lei sira hotu, ba buat sira ne'ebé imi tetu ona, ezemplu hanesan Suria, nia nivel adisaun ne'e boot liu. Ou S ne'e. Ne'e katak saida, foin-sa'e sira fuma de'it lolon rua sira sai kliente permanente. No la fasil atu husik, tanba ema hatene ne'e droga. Tanba ne'e mak razaun ida be ami advoga atu tabaku ilísitu ne'e labele tama. Segundu, tenke ko'alia loos, ne'e benefísiu ba alin sira iha Indonézia, la'ós ita. Ha'u hanoin tanba buat sira hanesan ne'e. Atu hatete tabaku tipu tolu mak nia be prevalénsia ne'e aas liu agora iha ita-nia nasaun. Sin, ikus liu. Dari observasaun ami-nian iha sosiál media maibé, iha lansa rasik, uma si tabaku ne'e iha públiku, iha atu nia vida, relasaun Gusmão rasik. Entaun, satu ezemplu ida ne'ebé ke iha média sosiál ne'ebá, hanesan ne'e, haree ba ida. Yep, ha'u hanoin ne'e dezafiu ida ita hotu-hotu hasoru. Ami ANCT ne'e la'ós primeira vez ami ko'alia, ami ko'alia ba hotu-hotu. Liuliu, la'ós de'it ba líder sira, la'ós de'it ba, ha'u konkorda katak komunidade sira tuir buat ne'ebé ita